Уӕ изӕр хорз, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ! Абон схъомӕ фӕуазӕгон ахӕм сылгоймагмӕ, кӕцы ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн снывонд кодта йӕ царды фылдӕр хай. Уый канд зонадон куыст нӕ кӕны, фӕлӕ педагогон куыст дӕр. Ӕрӕджы ацы сылгоймагӕн мыхуыры рацыд Абайты Васойы чиныг «Рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ тексттӕ», зӕгъгӕ. Уымӕн стыр ӕнтыст уыд куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Иры дӕр. Дарддӕр нӕ дзурдзынӕн алцы адӕймаджы тыххӕй. Цомут ӕмӕ йӕм мемӕ фӕуазӕг ут. Александровна, баруӕн исы. Фарн хӕдзары. Уӕ изӕр хорз, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Абон ӕз фӕуазӕг дӕн профессор Битарты Зоямӕ. Уӕ изӕр хорз, Зоя Александровна. Хорз изӕртӕ дыл цӕуӕд. Адӕмыл дӕр мӕ дӕуыл дӕр. Тынг ӕхсызгон мын у ӕмӕ уӕ стыр бузныг дӕн, уӕхимӕ мӕ кӕй ӕрбахуыдтат, уыцы фадат мын кӕй радтат, цӕмӕй ӕввахсмӕ уемӕ аныхас кӕнон. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ мӕнӕ нӕ фарсмӕ цы сылгоймаг уый дӕр нын базонгӕ кӕнут. Мӕ фарсмӕ, мӕнӕ фарсмӕ бады Джиголаты Мадинӕ. Ӕз ацы хорз адӕймагимӕ дӕн зонгӕ дӕ сазил куы цыди уӕдӕй фӕстӕмӕ. Мах цардыстӕм фатеры, цалынмӕ ацы фатер нӕ райстам ӕдмӕ. Ӕмӕ нӕ сыхӕгтӕ уыдысты тынг ӕввахс бинонтимӕ дӕр, йӕ мадмӕ, йӕ фыд дӕр, йӕ хо дӕр, йе фсымӕр дӕр. Йӕ хо Херын Германияйы цӕры, Галина Джиголаты. Ӕмӕ нӕ хӕуи дӕр, нӕ фарсмӕ ис ӕдзухдӕр, иу бон дӕр нӕ рацӕудзӕн ӕцӕгӕн ахӕм ма радзурӕд. Телынад исты куы фенуӕд, та хъӕр кӕны, федтон дӕ, федтон дӕ. Иу дзырдӕй мӕнӕн Мадинӕ ӕввахсдӕр адӕймаг нӕй. Бирӕ мын ис ӕввахс хӕлӕрттӕ, иу дӕр, иннӕ дӕр, фӕлӕ Мадинӕимӕ куыд аныхас кӕнӕн, зӕрдиаг ныхас нӕ, фӕлӕ хъарм ныхас, нӕ? Афтӕ мын ничи у. Дыккаг та мын у Ариана Константиновна. Хъыгагӕн ерын Мариана, Ариана Константиновнӕ сӕ хъуамӕ ӕркодтаин. Нӕмӕнгӕй Мадинӕ Остъаты Мадинӕйы дӕр ӕмӕ Арианайы дӕр, фӕлӕ иугӕр Арианайӕн йӕ хъуыддаг афтӕ рауадис, уӕд йӕ хо фӕзианимӕ мӕ цӕсгом нал бахъӕцыдис, денӕ дӕр цыдаид ӕцӕгӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ рауади мӕ ӕмӕ ӕрмӕст ерын Мадинӕйы цацыран мӕнӕ куыд хионис мӕм кӕй зӕгъын хиӕдтӕ, зӕгъӕм, Биценты Олег, йӕ бинойнаг Мӕргъиты Инна, уый та ӕртӕ университеты кусы махмӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕлар адӕймаг сты, хиӕдтӕ сты, хӕстӕджытӕ сты. Ӕнӕ уыдон ӕмӕ ӕнӕ Мадинӕ мӕнӕн ихъуыддаг дӕр арӕзт никуы рцыдис. Хӕцы бинонтӕ иуылдӕр мӕ фарсмӕ сты. Мадинӕйы чындзы дӕр ӕрвыстон. Уый та мын йӕхӕдӕг радзурӕд стӕй. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ фӕндаг кӕцӕйдӕр райдайы цардвӕндаг. Сымах схъомыл стут стыр бинонты хсӕн, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй. Уӕ фыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фесӕфтис, не рыздӕхтис. Мӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ цыбыр къух вӕййын байдайынц, алкӕцы сывӕллоны кӕцӕй кӕцӕй дын уыдзӕн уыцы фадат ӕмӕ йӕ ахуырмӕ барвитай уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Кӕй фӕндон уыдис сымах Цхинвалмӕ, цӕмӕй ӕрцыдаиккат ӕмӕ бацыдаиккат уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ? Ну, и тынг диссаджы фарст у, мӕ бинонтӕ нӕ дӕр зыдтой, Чъребомӕ рацыдтӕн. Уӕхӕдӕг сфӕнд кодта? Уый уыди афтӕ. Ӕз фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ нӕхимӕ ахуыр кодтон гуырдзиаг скъолайы. Ӕмӕ куы фӕдӕн, уӕд уырыссаг скъолатӕ скодтой ӕнӕхъӕн областы. Ӕмӕ мӕ бинонтӕ загътой, афтӕ ме спортмӕ цыппар уыдысты, иу дзерын, иннӕтӕ дзӕнӕты бадӕт. Ӕмӕ загътой афтӕ, зӕгъгӕ, ай нӕмӕнгӕ хъуамӕ арвитӕм иунӕг хонынимӕ, хъуамӕ сахуыр ахӕрын, уыдон астӕуккаг скъолатӕ фесты иууылдӕр, техникумтӕ дӕр фесты. Уӕлдӕр ахуыронмӕ сӕ ничи ацыди. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ мӕ фыд иунӕг уыд йӕхӕдӕг. Нӕдӕр хо, нӕдӕр фыд, нӕдӕр ӕфсымӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй ацы зӕнӕг бирӕ куы рацыдысты, уӕд лӕппутӕ лӕппутӕмӕ мӕ фыды та хъуыди чызг. Ӕмӕ йӕ ӕфсадмӕ кодтой уӕди 42 азы. Мартъы йӕ кодтой. Ӕмӕ ӕз афтӕмӕй сӕрды фӕзындтӕн. Ме мӕ мад ныффыста фыстӕг, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ афтӕ мӕ мадӕн, мӕ мадӕн иу лӕгъстӕ кодтон, мӕ къухдарӕн мын балхӕн, мӕ къухдарӕн мын. Чызгы тыххӕй уымӕн? Нӕ, нӕ. Уый размӕ мӕнӕй тафтӕ чызг мӕн фенын кӕн, мӕ дын къухдарӕн иӕд уыдзӕни, зӕгъгӕ. Ме мхай дӕр мӕгуыр йе хӕцгӕ кодта ортӕ, фӕлӕ цъусдон ме хофтӕ ныфсдон дзы боодзон. Уымӕ мӕн уырны, дзӕбӕхӕй кӕй ӕрыздӕхдзӕнис. Ысфӕхыл дӕн йемӕ зын, куыд куыд ӕм ныффыста, афтӕ йӕм къухдарӕн балхӕн. Ме мой ныффыста, зӕгъгӕ, мӕ къухдарӕн цӕттӕ куыд у. Ӕз мӕнӕ чызг фӕзындис, ӕмӕ йыл ном дӕхӕдӕг хъуамӕ сӕвӕрай. Мӕ уырдыгӕй ӕрӕрвыста, махыл, дам, ам их, нӕмыг ихуарӕгау кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, дам, нал аирвӕздзыстӕм. Ахӕм еды, дам, стӕм, фӕлӕ, дам, мын мӕ чызгыл Зоя сӕвӕр. Уый уыдис мӕ фыды ӕвзӕрст ном, мӕ мад дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕд, дам, ӕрӕвӕрдзон, уӕд, дам, дын ӕртӕ къухдарӕн дӕр балхӕндзынӕн. Афтӕмӕй сӕрфӕндыдис мӕ фыды фыд тынг уыдис комиаргъдӕрон лӕг, тынг зондджын уыди, тынг куырыхон адӕймаг уыдис. Зонгӕ дӕр ӕй ӕнӕхъӕн Ленингоры районӕй зыдтой. Мӕ мӕ фыды мад та уыдис Болатон, ахӕм дзырдарӕхст уыд, ахӕм дзырдарӕхст. Ӕмӕ нӕдӕр зианы хсӕв бадӕнтӕ уыдысты ӕнӕуи, ӕмӕ нӕдӕр чындзӕхсӕв цӕттӕ кӕнӕн. Анекдоттӕ зыдта нӕ зонын цас. Ӕмӕ-иу лӕппутӕ ӕрбацыдысты, зӕгъӕм, ӕхсӕвбонӕн кӕмдӕр кӕнын, кӕнӕ цавӕрдӕр хъӕдзы. Мӕ ахастой, сӕ къухты ахастой, не куымдта. Ӕмӕ чи зоны, хӕдзары фылдӕр уыимӕ уыдтӕн. Мӕ, мӕ мад фуд сидзӕры хицау, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рацу изӕрмӕ кусгӕ кодта. Уӕдӕ бригадир нӕ уыди, уӕдӕ районни заседатель адӕмон тӕрхонгӕнӕг уыди. Суды ӕртӕ азы ӕрвылкъуыри цыди уырдӕм Ленингормӕ. Мӕ мӕ тынг худӕг у, суд чи уыди, уый уыди сомихаг сылгоймаг. Мӕ сӕрах хуынди. Мӕ уый афтӕ цалынмӕ домӕн кето зӕгъай фӕндон, нӕ тӕрхонадмӕ домыс тӕрхон нӕ хӕссӕн. Она была очень правильная женщина, хауина уинысон, кӕд раст хъуыды кодта кӕддӕриддӕр. Мадон аскъуыддзаг кодтой, цӕмӕй ма кӕной Тбилисмӕ. Ахуырмӕ? Ахуырмӕ. Уӕдӕ скъола дарддӕр кодтон. Ам да берын уырыссаг цы базондзӕнис, уырыссаг скъола. Мӕнӕ херын сарӕзтой, ӕрнӕ бакодтой. Ӕмӕ хъуамӕ кӕнӕм Тбилисмӕ. Ӕмӕ мӕ ныккодтой Тбилисмӕ. Ӕмӕ централон скъола уыдис Ленины фӕзуат кӕм уыди, ӕм цъус дӕлдӕр хъуамӕ Руставели дӕллаг фарс уыди, фӕзуаты Руставели проспекты дӕллаг фарс уыдис. Ӕмӕ мӕ хӕрдӕм ныккодтой, ӕмӕ мӕ фыды фыды хо цардис Ӕмӕ цы сыхӕгтимӕ цардис, уыцы сыхӕгтӕ уыдысты иууылдӕр тынг стыр ахуыр адӕм. Ӕмӕ мӕ фыды фыды хо та уыди тынг ахӕм кардзыд зӕронд ус. Ӕмӕ йӕ сӕрыхицау чи уыди, йӕ цардӕмбал, уый та уымӕй ноджы бирӕ хистӕр уыд, цухъхъуты цыд иууылдӕр. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, уый уый ӕнӕ цухъхъуыдтӕмӕ никуы ахызтис. Ӕмӕ дзы афтӕ ӕгъдау нӕ дардта, нӕ ирон ӕгъдауыл хӕст нӕ уыди. Мӕ дзы уыцы стыр ахуырад ӕмӕ ахӕм хатыр кодтой, ахӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй уым ӕз уыдонмӕ цардтӕн, уыцы хӕдзарӕй мах иууылдӕр рацыдыстӕм. Ме фсымӕртӕ дӕр техникумы куы ахуыр кодтой, уӕд уыдонмӕ цардысты. Дыууӕ хотӕ сын уыдис, иу хицӕнӕй сӕхи иннӕтӕ уазджытӕ уыдысты, иу дзырдӕй хорз уавӕртӕ дзы уыдис тынг. Ӕмӕ уыцы ахуырадӕм чи уыдис, нӕ чи уыдысты, уыдонӕй уыдтой куыд ахуыр кӕнын скъолайы. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр амонд дӕр мӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ цы къласмӕ бацыдтӕн, уыцы къласы уыдис фондз фӕндзтыл чи ахуыр кодта, ахӕм сывӕллӕттӕ, фӕндзӕм кълас уыди ӕви. Афтӕмӕй райдыдтон уым ахуыр кӕнын. Ӕмӕ уыдон ахӕм хъӕрмуд уыдысты мемӕ, ахӕм ӕнӕхъӕн скъолайы уыдтӕн ӕз иунӕгӕй ирон. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг чи у, химийы ахуыргӕнӕг уыди, къласы чи уыд, хистӕр. Ӕмӕ уый мӕн сфидар кодта, уыцы хорз чи ахуыр кодта, уыдонмӕ. Алкӕмӕ дӕр мӕ иу бон цыдтӕн иутӕм, иннӕ бон иннӕтӕм, иннӕ бон афтӕ ма адихмӕ кодта, абон сымахмӕ. Бахӕргӕ дӕр уыдонмӕ кодтой, куы-иу бацыдысты, ӕмӕ нӕ-иу бахӕрын кодтой, кӕй зӕгъын ӕй Мӕ-иу ӕсте цалынмӕ мӕ уроктӕ сарӕзтон уыимӕ, уӕдмӕ-иу мӕ хӕдзармӕ нӕ рауагътой. И сӕ бинонтӕ дӕр, сӕ бинонтӕ. Херес сӕ сӕрды хъӕутӕм ӕрбакодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрвылсӕрд дӕр сӕ ӕрбакодтой фарастӕм кълас фӕдӕн, Тбилисы фӕндзӕм къласӕй фарастӕм къласмӕ. Мӕ ӕрвылсӕрд дӕр уыдысты нӕхимӕ. Иу, ӕцӕгӕн, иуыл-иу не рбацыдысты, фӕлӕ-иу сӕ, зӕгъӕм, дыууӕ сӕ ӕрбацыдис, иумӕ иннӕ ӕрбацыдис, иннӕмӕ афтӕ. Ӕмӕ бауырнӕд, махӕн дон кӕм цӕуы, дон уым нын уыдис хӕйттӕ. Мӕ хӕуцӕрон, хӕуцӕ цӕхӕродӕтты уыди алцыппӕт дӕр, уӕдӕ зайӕгхал уӕдӕ помидор, уӕдӕ джитъри, уӕдӕ бал, уӕдӕ члой, цынӕ дзы уыди, затъоми ӕндӕр ӕнӕ. Ӕмӕ-иу хадон къапуска ралыг кодтой цъар къапуска, ӕмӕ-иу салат уым сарӕзтой. Дзул-иу немӕ ахастам мӕ цӕт. Мӕнӕ бауырнӕд, иу 40 азы размӕ мӕм иу Сагателов Виталий, уый ссис академик Арменийы. Ӕмӕ мӕм уый кӕуылдӕрты ссардта, нӕ зонын мӕ номер, мӕ мӕм дзуры, я, говорит, Виталий, Цицтис кӕнын цӕгаттаг дӕр мын чидӕр зонгӕ имӕ, имӕ. Нет, не, говорит, я Сагателов. Мӕ фӕстур дӕн. Виталий, как ты меня нашел? Кто ищет, тот всегда находит. Вот. Ӕмӕ мӕм дзуры, тӕхуд уыцы солотӕ, модом искуы куы бахӕрин. Уӕццӕгӕн къапуска дӕр дӕттат, нӕ зонын. Я адтам мӕ дзых йӕ бон дӕр табуафси дзы ныр цумӕ дӕ ныттавдзынӕн уырдӕм. Хадон-иу ӕнӕхъӕн бон къӕвдайы куы уыди, къӕвда дын дзы цыдӕр цатыргонд уыди мӕ фыды-фыдӕй сарӕзта. Мӕ уым бабырыдысты. Ӕз та хур куыддӕр ракаст, афтӕ чысандоны бамидӕг сты. Хафтӕ ӕнӕхъӕн 5 азы 4 сӕрды фӕцыдысты уырдӕм, ӕмӕ ӕнӕхъӕн сто сӕ бинонтимӕ, куыд сӕ бинонты уӕнгхафтӕ уыдтӕн. Ӕмӕ стӕй ахъуыды кодтон, ма мӕ мын мемӕ иууыл фыхстдӕр кӕмӕ уыдтӕн, мӕ арӕхдӕр кӕмӕ уыдтӕн, уый уыди чызг, мӕ уыди тынг мӕллӕг. Ӕмӕ мӕ фыды мӕ фыды фыды афтӕ хомӕдом чъиликиани хайдом чъиликиани уымӕдомӕй ма кӕн хӕдзармӕ хомдом бахӕцтӕн дом нӕ листы мӕ фӕтӕргай дӕн фӕтӕргай дӕн уыцы ныхасӕй ӕмӕ сыстадтӕн мӕ документтӕ райстон мӕ Ленигоры смидӕг дӕн дӕсӕм къласы ӕмӕ куы цыдтӕн уӕд зӕронд лӕг чи у уый афтӕ тынг маст кодта афтӕ Мӕ стӕй уый афтӕ ендом абон дам цы хъуыды кӕныс, уый дам дӕхимӕ дам цы цы хъуыды кӕны, уый та дам мах, ма дам хъуамӕ ацӕуай. Уӕддӕр рацыдтӕн. Ленингоры дӕр мыл тынг хорз сӕмбӕлдысты. Ӕвӕццӕгӕн, хӕуцы ахуыры хъуыддаг амонд мӕ разӕй цыдис. Ӕмӕ бауырнӕтӕ, ӕз уырдыгӕй хъӕуы скъолайы ныццыдтӕн уырыссаг скъоламӕ ӕмӕ мын дыууӕ нӕ уыди фыццаг четверты. Афтӕ бакуыстой мемӕ. Ӕмӕ нӕ бауырндзӕни, абон дӕр нырма фарастӕм къласы цы сочиненитӕ фыстон, уыцы тетради мемӕ. Ахӕм диссаджы ахуыргӕнӕг ахуыргӕнджытӕ мын уыди, ахӕм диссаджы ахуыргӕнджытӕ нӕ. Ӕмӕ мӕ цӕст нӕ уарзы ме ппору. Йӕ къухфыстытӕ дзис, йӕ рӕстытӕ дзис. Ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ Ацы Ленингоры скъола, уым уыдис ирон ахуыргӕнӕг Кокойты Алга. Мӕ уыны бындӕр дамгъӕтӕ зонын, фӕлӕ нӕ фыссын, нӕй мӕм орфограф, орфограмматӕ нӕ зонын. Мӕ мӕ хӕдзармӕ райдыдта кӕнын. Бирӕ фӕкуыстон мемӕ, растзӕгъгӕ, ӕмӕ афтӕ иу 40 мӕйы куы акуыста, уӕд иннӕтӕй хуыздӕр фӕдӕн. Мӕн уый афтӕ ӕхсызгон уыди, афтӕ. Хо ӕмӕ дамаимӕ мӕнӕ иу чысыл рӕстӕг акуыст. Сымахмӕ, сымахимӕ дам фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ кусын. Иу дзырдӕй хорз нысӕнттимӕ фӕдӕн скъола, ӕмӕ мӕ бинонтӕ загътой афтӕ, мӕнӕн ӕуцымбал чи уыди, мӕ лӕгымбал. Уый ацыд Ереванмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультетмӕ ӕмӕ мӕ кодта йемӕ. Фӕлӕ йӕ фыдыфсымӕр лӕппу чи уыди, уый зӕрдӕмӕ цыдтӕн, ме ме фсымӕртӕ зыдтой. Ӕмӕ категорон, категориалон ӕгъдауӕй загътой, нӕ ды Ереванмӕ нал цӕудзынӕ. Дӕлӕ дам Сырхидӕй куы ахизай, ну Сырхид абон дӕр нӕ зонын кӕми. Сырхидӕй дам куы ахизай, та фӕстӕмӕ куы нал фӕкӕсай. Мӕ ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсайдтон сӕ, загътон афтӕ Тбилисмӕ цӕуын. Телефонтӕ нӕ уыди, уыдон Ниномӕ нӕ фӕдзырдтаиккой. Ӕмӕ ӕрцыдтӕн ардӕм. Ӕрцыдтӕн ардӕм ӕмӕ уый размӕ мӕ мадӕй хъуыстон Гусойты Бесо, Гусойты Бесо, мӕ мад Гусойтӕ уыди. Мӕ Бесо та уыди Собесы хистӕр. Мӕ ерын Гузалина кӕм цӕрӕм Собес уыди. Уыдон кӕцӕлстӕ уыдысты? Уый уыдис, кӕцӕл ӕрцыдтӕн, уый уыдис 65-ӕм аз. Ӕмӕ Бесомӕ бацыдтӕ Собесмӕ, автобусыл ӕрхызтӕн автобусӕй, уый уыди 5 сахаты 15 минутмӕ ирон радио райдыдта дзурын еуӕд. Херын ӕз кӕцӕ зыдтон, махмӕ уӕд нырма нӕ цыди уылӕн ардыгӕй. Мӕнӕ махӕн радио эдцӕхуыд уыдон тарелкъотӕ. Афтӕ столботыл уагъд уыдысты. Мӕнӕ дзы хӕдзар дӕр уыди. Мӕ ӕрмӕстдӕр Тбилисӕй цы дзырдтой, хъуыстон. Ӕмӕ ӕз ракӕс-бакӕс кӕнын, чи дзуры иронау. Дзуццаты Зина мӕрдты рухсаг уӕд. Уый ахӕм ӕвзагӕй дзырдта, ахӕм ӕвзагӕй, нӕ иронау. Мӕ загътон, хъӕуӕн хъуамӕ рацыдтӕн ӕз историон-филологон факультетмӕ. Фӕлӕ загътон ирон факультетмӕ цӕуын. Ӕмӕ ахъуыды кодтон, афтӕ ма фехъуыстон, фехъуыстон, стӕй Бесомӕ бацыдтӕн. Мӕ дуар бахостон, бацыдтӕн, афтӕ сидзӕр дам дӕ хъӕбул, уый мӕ кӕсӕ зыдтон, ӕз зыдтам, уый афтӕ ӕнхъӕлдта, мӕнӕ Собисмӕ ӕрбацыди мӕ пенсийы тыххӕй, кӕнӕ дистӕй тыххӕй. Мӕ афтӕ бакодтон. Нӕ, ӕз Кетойы чызг дӕн. О, мӕхи Кетойы чызг дӕ, йе дыккаг хӕдзӕрттӕмӕ. Имӕ мад кодта, къӕвдадами уарыди, мадами балкъоныл хуыссыдыстӕм, мадами атъами къалимидӕм ӕрбаед кодта, мадами атъамитӕ ратыдта. Это все запомнила. Мӕ зӕгъӕн, мӕ мад зӕгъӕн, Кето, гусой, о, зоны, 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 мӕ мӕ хӕдзармӕ кодта. Ацыдыстӕм хӕдзармӕ, очень меня приятно приняла и супруга дӕр и так далее, бинойнаг уӕлӕтӕ уыди тынг хорз сылгоймаг уыди, рухсаг уӕд иууылдӕр. Ӕмӕ бахастон ирон филологимӕ, ирон уырыссаг. Техникумы уӕд, нӕ? Нӕ, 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 институт уыдис. Институт. Ӕмӕ бацыдтӕн уырдӕм. Бацыдтӕн ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕлварӕнтӕ уырыссӕгтӕ фыццӕгтӕ уыдысты, уыдон радтон хорз. Ӕмӕ дын ироныл куы рбадтӕн, дзургӕ. Уӕд мӕм Къостай биографи рхауди, мама дзы ноджы хъуыдиат дӕр дзы уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр дзы уыдис, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ нӕ зонын. Нӕ зонын ӕмӕ мын йед афтӕ бакодта Мамиты Григорий, Григорий Алексеевич. Хомӕ дам уырдӕм кӕд цыдтӕ, мӕ кок фыццаг ӕмӕ мӕ фыццаг бакодтой. Уӕд дам Къостай биографи, уӕд дам дӕ ныфс куыд ӕрбахастай? Мӕ дын ӕз дзурын рӕхсын, мӕ дын виппайды къӕр-къӕр райдыдтон, ӕз афтӕ ахуыр кодтон, ӕз афтӕ ахуыр кодтон, ӕз иумӕ ахуыр кодтон. Мӕ дӕсӕм къласӕй мӕ бафӕрс. Уӕдӕ ма дам Салимӕт радзур, Плиты Ходой. Ай дын мын зӕгъ йеддӕмӕ дын мӕ дын къӕрц кодтон, мӕ къӕр-къӕр кӕнын дзурын дзурын. Хорз, хорз, лӕг зоныс ӕй, зоныс ӕй. Вот, мӕ стӕй ахизӕн мыдтӕ мӕ донмӕ фӕлӕу. Херын завта зӕнӕццӕгӕн мӕ райсдзӕни. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ мӕ райстой. Рахаста мӕ фарстатӕ тынг дам дӕ фӕнды ирон факультетмӕ зӕной, тынг мӕ фӕнды. Уымӕ дам мӕ дахадоно хӕсмӕ нӕ, ацы фарстатӕ. Мӕ дам мӕм ӕрцу. Фидӕнмӕ дам мӕм ӕрцу, ӕмӕ дам ӕз базыдтон дам дӕ, кӕй дам дӕ фӕнды тынг, мӕ дам мӕм иу ӕрбацу комкоммӕ деканатмӕ. Ома уӕхи бацӕттӕ кӕнут уӕ Хо, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ацыдтӕн ӕз, ныццыдтӕн мӕ уӕлгъайӕн афтӕ зӕгъын, хофт-хофтӕ Къостайы биографимӕ мырхасомӕн дӕ тӕригъӕд фӕхӕссӕд Къостайы биографи дам стӕг кълас ахуыр кӕнынц. Мӕ дам дыстӕг къласы дам Тбилисы ахуыр кодтай. Ӕмӕ йын загътон сты, нӕ, мӕ едмӕ бацыдтӕн роной хистӕрмӕ, мӕ уыди Мӕргъиты Алекси. Ам ед чи уыд фыссӕг, летописец. Мӕ дын мӕ ахуыргӕнӕг уыди математикӕ. Алексей Георгиевич ахуыргӕнӕгӕй мӕ арвит гуырдзиаг скъоламӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Хъӕутӕ, гуырдзиаг хъӕутӕ. Мӕ мӕ арвыста. Ӕрма мӕ афарста, мӕ дам дӕ мад розуй, де фсымӕртӕ дам розысты. Фӕлӕ ма кусын мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ирын уыдон нӕ зӕгъдзысты. Иу дзырдӕй стъолӕмӕ баздӕхтӕ фӕстӕмӕ, мӕ загътон, зӕны ахуыргӕнӕгӕй хъуамӕ ацӕуон. Ӕмӕ зӕгъын, мӕ чингуытӕ хъӕуынц. Уый дӕр тымбыл кодта фӕндзӕм къласӕй. Иууылдӕр, литературӕ дӕр, ӕвзаг дӕр. Уыцы зымӕг митоптӕ ныууарыд афтӕ ӕмӕ октябрӕй апрельмӕ ӕз нӕ зыдтон, мӕ бинонтӕ кӕм сты, уыдон нӕ зыдтой, хӕхты уыдтӕн. Ӕз нӕ афтӕ мын балӕггад кодтой, афтӕ. Уыдон ахӕм, чи мын фӕсӕфӕт хаста, чи мын сӕгъӕфыд хаста, чи мын сӕгъысой хаста, чи Херын ӕцӕгӕн адон уырыссаг ӕвзагӕй цухгонд уыдысты, нӕмӕ сӕвӕрсагон ахуыр кодтон, мӕсӕли отой-той кодтон сывӕллӕттӕн. Мӕ райдыдтой ахуыргӕнӕн, мӕ уырыссагау дзурын райдыдтой сывӕллӕттӕ. Мӕ сын тынг ӕхсызгон уыди, тынг. Стӕй ӕрцыдтӕ фӕстӕмӕ. Ӕрцыдтӕн ӕмӕ бацыдтӕн та нӕуӕгӕй ӕмӕ уыцы аз Юрий Гагарин атахти. Космосмӕ. Ӕмӕ ды сӕрибар тъема биодитортӕ Армен ӕмӕ Хъодолаты Герсон. Мӕ цардысты иумӕ фатеры. Фӕлӕ военный тупика. Мӕ уыдонмӕ бацыдтӕ, зӕнӕз фӕлварӕнтӕ кӕнын ӕмӕ ходо сӕрибар тъема ныффыстой. Юрий Гагарин. Мӕ дыккаг бон кӕсын, мӕ фӕйнӕгыл фыст ис сӕрибар тъема Юрий Гагарин. Мӕ ныттӕпп кодтон. Нӕ кӕсгӕ зыдтон, ме ныффыстон. Иу дзырдӕй райстон 40. Уырыссагӕй тохыстӕн, хӕу цыппӕртыл охыстӕн, ӕмӕ стӕй иронӕй, стӕй та бацыдтӕн дзурыны фӕлварӕнмӕ. Мӕ та дын Ой, цибилиттам ӕмӕ рхадимӕ бынӕррозна. Нал мӕ ныууадзок, остаз. Мӕ мамитӕг igaz худти, афтӕ фенӕм, фенӕм, куыд дӕ ныууадздзӕни хӕуи. Уыдонӕй куы зыдтаиккой, цы сылгоймагимӕ дзырдтой, йӕ сомбон цы уыдзӕнис. Ӕмӕ дын стӕй уӕдӕ ма дӕм райдай дзурын. Цӕмӕй фӕлдӕр мӕ бафӕрсиро фӕндыр нӕ кӕсгӕ сахуыр кодтон. Об itt уыди, мӕ кӕсӕн нӕ уыди, скъолай дарддӕр мӕ, скъолай форстмӕ цардтӕн. Иу дзырдӕй хафтӕ фондз мин нывӕрдтой, уӕдӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтам ахуыр кӕнын. Фыццаг курсыл мӕ равзӕрста, ӕвӕццӕгӕн мӕн бакасти мӕ мӕ ныфсхастдзинад, мӕнӕ декан Мамиты Григорий Алексеевич уыди. Мӕ мӕ старостой равзӕрстой. Иу мӕй фӕстӕ та мӕ секретарӕй дӕр равзӕрстой комсомольской организацийы курсы. Ну, ермӕ мӕ бартӕ радты. Уый диссаг уыди. Иу дӕр дзурын нӕ уӕндыд. Нӕ хъаджы не свӕрдтой Зоя Космодемьянская. Мӕ дыккаг курсмӕ куы ахызтӕн, уӕд мын радтой Къостай стипенди. Мӕ стипендитӕ уыдысты дыууӕ. Абон сты иу 25. Уӕд уыдысты ӕрмӕстдӕр дыууӕ Къоста ӕмӕ Ленин. Мӕ Къоста уыди фӕндзай, ӕмӕ Ленин та уыди 100. Херӕ мын радтой Къоста, ӕмӕ дыккаг курсы курсы нал уыдтӕн секретарь, фӕлӕ мӕ равзӕрстой факультеты секретарӕй. Мӕ факультеты уыдис, ӕвӕццӕгӕн, иу адӕймаджы. Херӕ мӕнӕ дыгӕйттӕ сты курсыты, иугӕйттӕ. Уӕд уыди дыууын фондзӕй къаддӕр курс нӕ уыди. Нӕдӕр уырыссаг филологийы, истори филологон уыди, ӕмӕ нӕдӕр гуырдзиаг историон филологон, ӕмӕ нӕдӕр ироны, ирон уырыссаг. Ахӕм экскурситӕй ацарӕзта виппайдӕй. Ихот цагарам акодтон. Мӕнӕн фӕйнӕ килограмм газетты сӕкӕр батыхтой, мӕнӕ ставтӕ ме радтой Агаринский сахарный завод. Ой, куыд нӕм ӕрцыдыстут, мӕнтӕ колхозы куысты дӕр иу дӕр, иннӕ дӕр. Тынг активон куыст уыди сӕуи, ӕмӕ ӕз то ӕз депутат пленума обкома комсомола. Мӕ мын иуӕд радтой Ленины стипенди. Зоя Александровна, кӕдӕй бамбӕрстат ирон ӕвзагмӕ уынаффӕ цыдӕр уарзондзинад ис? Ӕвӕццӕгӕн мын ирон ӕвзагмӕ уарзондзинад бауарзын кодта мӕ фыдмад Болатон. Уый ахӕм ӕвзагӕй дзырдта, ахӕм ӕвзагӕй нӕ. Ерын ахуыргонды соны кӕнӕд, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзаг рахастон уырдыгӕй. Тынг ныфсхаст уыдтӕн ӕмӕ никуы хъуыды кӕнын, ӕмӕ хъуыддаг райдайон ӕмӕ кӕронмӕ бобо кӕнон. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр радты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт уыдон афтӕ зӕгъон херынмӕ афтӕ уыдтӕн, уфтӕ уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕрдзы хъуыддаг дӕр у ӕви. Ӕвӕццӕгӕн ӕхи дӕр уымӕн афтӕ дардтат, мӕ буц кодтой. Хъӕуы ӕппӕт ӕфсымӕртӕ стӕй. Нӕ зонын, ӕфсымӕртӕ дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕ фыды фыд, ӕз никуы хъуыды, абон дӕр мӕ цӕстытыл уайы, мыдтӕн ын бирӕ уыди. Мӕ мӕ уый хъӕбыс абадын кодта. Мыд хъуамӕ бахӕра хедыр. Ӕз те уыди цуанон. Ӕмӕ иу арс нӕ амардта, саг нӕ амардта. Ӕз тӕрхъусы фыдӕй схъомыл дӕн. Тӕрхъусы фыд у идеалон каркы фыдӕй хуыздӕр. Ой, хӕрзад у, фӕлӕ знӕм никуыд Зӕй тынг тынг везде мӕ фыды мад тынг уыдис афтӕ хӕринаг аразынмӕ, тынг рӕхстис, тынг къулинар уыдис. Хӕринаг аразынмӕ дӕр мӕ иумӕ дӕр, иннӕмӕ дӕр. Афтӕ, афтӕ цыппӕрӕм курсмӕ куы бахӕццӕ дӕн ӕз, уӕд мын уыдис курсон куыст Бекъоты Димитрмӕ. Мӕрдты рухсаг диссаджы ахуыргӕнӕг уыди. Ӕмӕ мын йӕ афтӕ бакодта, хъуамӕ дӕм дарддӕр ацӕуай. Мӕ зӕгъӕн хӕрын ха кӕдӕм хъуамӕ кӕдӕм хъуамӕ цӕуын. Нӕ, махмӕ дам нӕ лӕппутӕ Илья дӕр, мӕ дӕр Калачы дӕр, афтӕ, мӕ Гацыр дӕр. Мӕ афтӕ фӕндзӕм курсмӕ куы бахызтӕн, уӕд йӕ фидарӕй аскъуыддзаг кодтон, хъуамӕ ацӕуон нӕмӕнгӕй аспирантурӕмӕ. Мӕ Фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ виппайды чындз ацыдтӕн. Куыддӕр кусынмӕ цыдтӕн, нӕ, кусынмӕ цыдтӕн нӕхимӕ, ӕмӕ хауд фӕззӕджы бозонгӕ дӕн Хариботы Федоримӕ. Ахуыргӕнӕг дӕн, уым дӕр дын иу ран лӕудтӕн афтӕнхъӕл. Кодтон ахуырдзаутӕ нӕ зонын. Мӕ та ды сӕрдафтон ардӕм экскурсийы. Мӕ дын уырдыгӕй дзурын телефонӕй. Бынӕттӕ нын куыд ӕрцӕттӕ кӕнут? Хердӕцӕгӕ Федор дисы бохони, кто ему приказывает и так далее, кабинеты бади директору. Ӕмӕ дзырдцыдтӕ нырма Гуры Стъалины хӕдзармӕ сӕ бакодтон, ахуыргӕнджытӕ дӕр немӕ уыдысты иууылдӕр, директор ӕндӕр Бикойты Гриша, ахӕм хорз директор уыд, хорз адӕймаг, хион тынг. Ӕмӕ ӕз театрмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ спектакль райдыдта. Значит, нӕ нӕм банхъӕлмӕ кастысты, ну как это так? Мӕ дын ссыдтӕн директормӕ, хайцы сарӕзтон. Ӕз уырдыг ардӕм ӕркодтон сывӕллӕтты, ӕмӕ сымах махмӕ нӕ банхъӕлмӕ худӕгӕй Цы кодтам мын дзуры, цӕуи куыд паддзахадон театрдӕм. Уый мӕ хъуыддаг нӕ у. Хорз, хорз мадам тыхсе, ныр мадам тыхс. Ӕрцыди мӕ бандӕттӕ иууылдӕр бахӕссын кодта 40 бандоны. Мӕнӕ рабадын кодтой астӕуӕй. Иу дзырдӕй уыцы бон уӕгъд нал суагъта уый мах. Малпроводмӕ дӕр сӕ бакодтам, Вибра машинӕмӕ дӕр сӕ бакодтам, ӕмӕ немӕ рацу-бацу кӕны. Йӕ ныфс уӕм куыд бахаста ахӕм чызгмӕ, хӕумӕ кӕм кӕсы, ахӕм удыхъӕдимӕ чызгмӕ йӕ ныфс куыд бахаста? Стӕй уӕлӕ тъекӕцӕг едыди хӕрӕндон ресторан. Хауырдӕм уым бацыдыстӕм сывӕллӕттӕ зын къӕбӕр бахӕрын кӕнӕм Хауырдӕм дӕр ӕрбадтини. Мӕ мӕ директор афтӕ Гриш афтӕ, Хацы лӕппуйы ма дам бафӕрсӕм, хам дам немӕ царазы. Хъуыддӕгтӕ дам куыддӕр зын, йӕхи бафӕрсут, мӕнӕ цы фӕрсыс, я все нормально себя чувствую. Мамой дӕр худы. А телефон за телефоном, и фактически где-то через 2 месяца я вручилась. Амонд, ӕндӕр дзы ницы ис бынтондӕр. О. Мӕ стӕй афтӕ мӕ ӕз чындзы рацыдтӕн февралы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, там и ребенок, там и то. Ӕмӕ кусын райдыдтон зонад-иртасӕн институты хсӕй фарастӕм азы. Уӕ фыццаг куыст цы уыдис куыд? Лаборантка. Ӕвзаджы хайады. Гӕбӕраты Никъала мӕрдты рухсун ӕмӕ иста. Уыдтӕн не студентка, фондз ӕртӕ хатты мӕ фӕндзтӕ нывӕрдта. Мӕ мӕнӕ иста. Ӕмӕ дын обкоммӕ ссыдтӕн. Тедеты Павле секретарь был. Мӕ ссыдтӕн дыккаг секретарь уыди, кӕд кӕд нӕ рӕдинӕт. Ме бацыдтӕн, мӕ рахабар кодтон хафтӕ, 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 афтӕ мӕ уый мӕ куырдиатыл ӕрфыста. Трудоустроить. Ӕрбахастон уырдыгӕй ӕмӕ Никъала уӕддӕр фараст едыдзы куырдиат фараст. Ӕмӕ дам мӕн дӕ куырдиӕттӕ бирӕ ӕмӕ дӕм хъуамӕ фӕлварӕн скӕнон. Мӕныл фӕлварӕн скодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон нал ӕрбауӕндыдысты, мӕн не рбацыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕн дзурын, чи зоны рӕдийын, нӕ? Фӕлӕ нал ӕрбацыдысты мӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын цӕмӕннӕ. Мӕ мын афтӕ, мӕнӕ дам ацы дзырдтӕ ма мадау, и фондз дзырды мӕм радта. Ацы дзырдтӕн дам ерын ды сараз толкование. Уымӕ бамбарын сӕ кӕн. Уым толка нарӕстой дзырдуат, ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Ӕмӕ ома ерын ӕз лаборант уыдтӕн, уыдонмӕ мӕ бынтондӕр нӕ хаудысты. Фӕлӕ уӕддӕр чи зоны, ома ерын ӕз афтӕ зӕгъон, мӕ сӕ уыдон куыд арӕзтой, афтӕ сӕ сарӕзтон, нӕ? Фӕлӕ сӕ уӕддӕр сарӕзтон. Хорз, хорз, зӕгъгӕ, хорз. Ма афтӕ ме райдыдтон кусын. Ӕмӕ дыккаг аз ацыдтӕн Тбилисмӕ, мӕ фӕсаумӕ бацыдтӕн ӕмӕ фӕлварӕны Лахулидиани, Георгий Саридани. О, фӕсаумӕ, о. Ерын бинонты хицӕуттӕ мӕ уӕддӕр боны хайад ма цыдаин, уый гӕнӕн нӕ уыдис. Ӕмӕ ацыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ирон ӕвзаг, дам, мӕнӕн мӕ бон нал у, зӕронд уыди тӕнкӕфтӕ-иу ӕвӕццӕгӕн стастоз дӕр цыди. Мӕнӕ, дам, Тедеты Уӕлгъа мын хӕуи хӕуи, дам, уӕд руководитель, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй райдыдтам кусын уыимӕ, ӕмӕ зӕгъӕн ис афтӕ дӕр, досрочно я защитила свою диссертацию. Уыдис лексика родства и родственных отношений, эр лаборантӕн бар нӕ уыди мӕ ацыдаид экспедици, зонадон кусджытимӕ. Мӕ уӕд ӕрвылсӕрд дӕр цыдысты экспедицитӕ. Уымӕ мӕ дзырдуат арӕзтой. Ӕмӕ махӕн нӕ хайад уыдис иу 12 адӕймаджы. Мӕ дӕсӕй бахъахъхъӕдтам лексикӕйӕ. Уымӕ мӕ дзырдуатӕн дзырдтӕ хъуыди. Мӕнӕ иууылдӕр лексикӕйы аздӕхтой. Мӕ афтӕмӕй мах нӕ диссертацитӕ дӕр афтӕ уыдысты. Иууылдӕр мӕ размӕ чи бахъахъхъӕдта Тедеты Герас дӕр, Уанеты Владимир дӕр, Цхуырбаты Валентин дӕр. Нӕ афтӕ мӕ фӕстӕ ма бахъахъхъӕдтой Дзабиты Зарбег ӕмӕ Плиты Муссӕ. Джусойты Клава дӕр мӕ рӕстӕджы бахъахъхъӕдта. Бирӕ уыдыстӕм иудзырдӕй. Дисцӕвта ацӕргӕтӕ дӕр, зӕгъӕм, Дзоттиаты Георгий Петрович, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стилистикӕйыл куыста, Тыбылты Александры ӕвзагыл куыста, афтӕ дарддӕр иудзырдӕй. Мӕ афтӕмӕй ӕз стай ӕвдай цыппӕрӕм азы бахъахъхъӕдтон мӕ диссертаци сӕрды райдианы. Ӕмӕ ӕвдай фарастӕм азмӕ ӕз уыдтӕн кӕстӕр зонадон кусӕг. Уӕд нӕм уыдис ахӕм штаттӕ: кӕстӕр зонадон кусӕг, хистӕр зонадон кусӕг, зонадон кусӕг. Мӕ, мӕ зонадон кусӕгӕй нӕ бакодта директор, фӕлӕ кӕстӕр зонадон кусӕг ӕмӕ ӕвдай фарастӕм азы ӕз райстон хистӕр зонадон кусӕджы ном. Мӕ афтӕ иудзырдӕй райдыдтон. Зоя Александровна, сымах уӕ куыстӕн, зонадон куыстӕн тынг бирӕ рӕстӕг хицӕн кодтат. Ерын дӕр. Зонынӕй, уӕ цардӕмбал хӕумӕ цы цӕстӕй каст? О, мемӕ куыста уый дӕр. Уый мӕнӕй, мӕнӕй ирон, ирон дӕсны дӕр ссис, ирон ӕвзаджы дӕсны. Бауырнуӕтӕ, гъам мӕнӕ куы фӕзиан мӕгуыр нӕ рухсаг уӕд, уӕд йӕ театры чызджытӕ систы, уыдон ӕрцыдысты Безовты Дис мӕм уый кӕсы, мӕ уый скъола ирон мыхуыр кодта, ӕнӕрӕдыдӕй фыста. Ӕнӕ, ӕнӕдзырдотӕй тӕлмац кодта. Мӕ иу телефонӕй куы дзырдтон искӕй, мӕ вообще куы загътон, мӕ раз иу къино лӕууыди, ай цы загътой? Цӕмӕ загътой вообще? Вообще цӕмӕ загътой? Он, уый мӕнӕ адӕмон ныхас куы сарӕзтам нӕ, уӕддӕр иуыл мӕ фарсмӕ уыди. Никуы хъуыды кӕнын уый, искӕдӕм цӕмӕ мемӕ ма рацӕуы. Иууылдӕр уыди, ӕмбӕрста мӕ, тынг ӕмбӕрста. Ме театр ӕмбӕрстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ерын театр куы не ӕмбӕрстай, нӕ артисттӕ нӕ дӕр фӕдыл ацыдаин, афтӕ нӕ. Федорӕн йӕ фсымӕр дӕр аивадимӕ баст уыд, афтӕ нӕ? О, Володя кафгӕ кодта ансамблы кафыди. Йӕ бинойнаг та? Йӕ бинойнаг дӕр Аня дӕр Гаглойты Аня. О, тынг хорз кафыди. Фидауынмӕ нӕм куы рцыди чысонмӕ, уӕд дын иу гӕпп скодтаид бындоны. Пестрӕ ныртӕккӕ мӕ ме фсымӕр роскӕфта винтовка. Уый афтӕ фехъӕлдта цӕг дзуры, пестрӕ. Ахӕм гонд уыди, афтӕ вот все, все время эмоционально очень. Хынджылӕг Хорзӕн ныфс бахаста уӕ бинойнаг уӕддӕр цыппар ӕфсымӕры хой ракӕнынмӕ. Хорзӕн ныфс бахаста. Ну, амонд у, амонд. Дӕр ницы ис бынтондӕр. Ez tema мӕмӕ уыдис дыууадӕс азы хистӕр. О, Вот это их немножко очень как-то коробило. Говорит, как, как это так? Бирӕ ма дзурут ционеры. Ez равзӕрстон мӕ мӕ ныхасыл. Конечно. Эррай бамбӕрстон мӕ характер кӕмӕй рахастат, уестер модӕй. Да. Мӕ мад дӕр ахӕм уыд. Уый ахӕм фидар сылгоймаг уыд, ахӕм. Бригадир куыста бригадирмӕ райсом-иу ӕхсӕз сахатыл уыдысты быдырты кусджытӕ иуылдӕр. Иу хъӕуы иу ахъӕр кодта. Хъӕуы иу ахъӕр кодта, хъӕуы сӕрӕй. Быдырмӕ. Цалынмӕ Зоя Александровнӕ нӕ зыдтон ӕввахсмӕ, уӕдмӕ иу хъуыды кодтон, федтон-иу арӕх цыдыстут Ленины уынгыл. Зӕгъын, цавӕрдӕр сӕрыстыр адӕймаг у, стӕй зӕгъын, Йеддӕг бакастдӕр афтӕ строг. Мӕ иу ахӕм Зӕлинӕимӕ куы ӕрыппӕрстам мӕ. Афтӕ-афтӕ Зоя Александровна мӕм тыхджын сӕрбӕрзонд кӕсы. Мӕм Зӕлинӕ афтӕ зӕгъы, Зоя Александровна, дам, у стыр адӕймагдзинад, дам, кӕны ахӕм сылгоймаг, дам, фӕлмӕнзӕрдӕ, рӕдау адӕймаг, дам. Хӕдзары та, дам, у диссаджы сыгъдӕг уарзаг ӕмӕ, дам, хӕрзад чи цӕттӕ кӕны, ахӕм. Цӕн уый гӕнӕн нӕй. О, дам дын ӕй дзурын. Тынг зоны. Тынг зоны. Йӕ бамбӕрстон, кӕмӕй сарахаста ир. Ер Зоя Александровна, абоны бон сымахӕн цал чиныг рацыдис? Абоны бон ӕртын дыууӕ. Ӕртын дыууӕ. Ӕрӕджы Абайты Васойӕн дӕр рауагъта. Ӕви ӕртын дыккӕгӕм. Ӕртын дыккӕгӕм. Кӕцыйӕн уыд стыр ӕнтыст, куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Иры дӕр. Куыд уӕм сывзӕртӕ уыцы лекцитӕм сымахӕй дарддӕр бирӕ студенттӕ хъуыстой, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр сымахӕн ӕрцыд уӕ хъуыды уыдон магнитофоныл ныффыссын? Хер афтӕ зӕгъон, ӕмӕ хиуӕд ууыл хъуыды кодтон, мӕнӕ фесӕфдзысты лекцитӕ. Уымӕн ма Васо йӕхӕдӕг ма хиуӕд уыдис, афтӕ зӕгъӕм, стояздзыд. Нӕ, йе тыхы уыди дӕр ма. Стояздзыд хиуӕд. Уӕдӕ стояздзыд цыдис, ӕз ӕм куы ныццыдтӕн, уӕд стой дыууӕ азы. Ме тыхы уыдис. Фӕлӕ Ӕз ам хауцы рӕстӕджы мӕнӕ цытӕ рцыди нӕуи лексикон нӕ куыстон. Мӕ мын Тбилисы мӕ защитайы фӕстӕ Чикобов афтӕ, Арнольд Чикобов академик. Вы, говорит, прекрасно разбираетесь в грузинском языке. Мӕ мадам Общекавказский лексический фонд бакус докторская. Хицӕнӕй ма акодта, мӕ дзуры мемӕ. Ӕз дӕ не ӕппӕлыдтӕн Никъалайӕн. Мӕ дӕ Никъала, Никъала дӕ мӕ мимӕ фӕстӕ фӕдзырдта афтӕ. Фонетикӕмӕ рахиз, уымӕн ӕмӕ лексикӕйыл бирӕ фӕкуыстам. Ӕмӕ херын, хер, хомӕ зӕгъӕм, мын Арнольд Николаевич исчи бакусдзӕн, ол фонетикӕмӕ рахиз. Хер растӕггӕ фонетикӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр афтӕ зӕгъон ӕмӕ иумийаг афтӕ описательно афыст кӕнӕ, фӕлӕ йе мидӕг бахизой ӕрмӕгӕн, фонетикӕн, уый дзы ничи не Васо цы сарӕзта Мисаты Мӕхӕмӕт уый йеддӕмӕ. Ну, цы гӕнӕн мын уыди? Цы гӕнӕн мын уыди, Ерновтӕ зӕгъон ӕмӕ мӕ тынг тынг ӕмбӕллыдтӕн, нӕ, уымӕн мӕ ӕз лексикӕмӕ тынг здӕхт уыдтӕн этнографимӕ, лексикӕмӕ тынг. Ӕмӕ райдыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мын дзы цавӕрдӕр ахӕм фарстатӕ уыди, цы цырон. Уыд, зӕгъӕм, аг фӕсывтон мӕ ӕг. Уыдон куы бафтуам дыууӕ ӕмӕ ӕртӕмӕ, уӕд дзы сырӕзы сӕ разӕй уыцы фӕсывтонтӕн хъуамӕ сырӕза, кӕд ӕмхъӕлӕсоныл фӕуд кӕны, уӕд дзы хъуамӕ райсӕм гемината дыууӕ ӕмхъӕлӕсоны, нӕ? Ӕмӕ адон та ӕмхъӕлӕсонтӕ нӕй. Дыууӕ хъӕлӕсоныл фӕуд кӕны, ӕртӕ дӕр хъӕлӕсоныл фӕуд кӕны. Так в чем же тогда дело? Ӕмӕ афтӕ тынг проблемон фарста уыдис, уӕдмӕ уал ӕз сарӕзтон иннӕ ӕмхъӕлӕсонтӕ картвилаг ӕвзӕгтимӕ абарстон, мӕ иууылдӕр рацыдысты мӕ хӕрӕхӕ уыдон. Херын хадоныл кусын, мӕ мын мӕ сӕрмагъз рауагътой ацы дыууӕ ӕмхъӕлӕсоны. Ӕмӕ гъе Калакӕй ӕрбацыдис стажировкӕ ӕртӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕз уыцы стажировкӕмӕ, мӕ куы ӕрбацыдис уыцы стажировкӕ, уӕд Герас йӕхи афыссын кодта Тедеты. Герас фӕтарсти, ома ӕз куы ацӕуон, уӕд конкурс ауадздзӕни Гаглойты Юрий. Мӕ уый нал ацӕудзӕни, фӕлӕ ӕз ацӕудзынӕн. Мӕ нал ацыди. Мӕ ӕз Юримӕ бацыдтӕн, мӕ загътой, Сергеевич хъуамӕ ацӕудзӕн автовтӕмӕ. Мӕ мӕммӕ радтой, абон цы кӕсын, ӕз ӕвдсагъадтӕ кастис Димитр. Мӕ мӕм хӕудур радтой. Димитры сахаттӕ иууылдӕр. Мӕ дзы афтӕ практикон дӕсдӕртӕ та уыдонмӕ радтой. Зарбегмӕ едмӕ почасовойтӕ уыдысты, сахатгай ныффыстой, зӕгъгӕ. Ацудон. Мӕ ацыдтӕн. Ацыдтӕн мӕ фӕдӕн Мӕскуыйы стой ӕртыккӕгӕм азы кӕронмӕ. Стой дыккӕгӕм азы сентябры ацыдтӕн ӕмӕ фактически афӕдзмӕ ӕртӕ мӕй фӕдӕн. Ӕмӕ уый размӕ ӕз уыдтӕн Васойӕн нывтӕ ныххостон, уый уыдис имин фарасадӕ ӕвда азы. Ме нывтӕ ныххостон Алексей Георгиевич мын сӕрвыста. Куыд уӕ бауагътай химӕфтӕввахс Абайты Васо, уый редки адӕймаг Хъус, хъус, уӕдӕ. Ӕмӕ бацыдтӕн, нывтӕ бахастон ӕмӕ аспиранттӕ лекци фесты мӕ рахызтысты ӕмӕ мӕ ӕцӕгӕн Доди Худоева у хӕуи чиныгӕн научный редактор хӕуи у. Ӕмӕ мын уый афтӕ бакодта аспиранткӕ была. А вы, говорит, откуда приехали? Федта уыма рысок хуызӕн не хомӕ. Мӕ я, говорю, из Южной Осетии. Ой, вы, говорит, к Василию Ивановичу. Я говорю, ну, вот там тохтар, вот тохтар. Ӕндӕрон, дам, уый чиныговтӕ тохт кӕсы, ӕмӕ, дам, ацӕудзӕни библиотекӕмӕ, ӕмӕ, дам, уым бирӕ баззайа. Бахуд, мӕ мӕ афтӕ бакодта дуарӕй мӕ бахсыста мидӕмӕ. Мӕ уый дӕр мӕ фӕдӕлдӕр бахызти. Мӕ бауӕндыдтӕн, афтӕ мӕ хорз Василий Иванович. Мӕ мӕ нӕ фехъуыста. Ӕз те ввахсдӕр тойта ӕнцоди та мӕ размӕ. Мӕ табел ӕнцоди. Хевӕд уӕ фыццаг фембӕлд уыд? Хевӕд фыццаг? Лӕгӕй-лӕгмӕ хевӕд фембӕлдыстӕм. Мӕ та дын бадзырдтон, мӕ цыма мӕ нел бындзабаты фӕкодта, мӕ та дын кӕсы. Стӕй дын иу хъӕр фӕкодтон: Уӕ бон хорз, Василий Иванович! Уӕд афтӕ фӕкодтон: Чи дӕ чи? Зын чъребайӕ дӕн. Вот чъреба, когда я произнесла, нахуй ты, нахуй, чъребайӕ дӕ, чъребайӕ. Вахтар ма рацу. Ме размӕ бахызтӕн. Мӕ заммӕнӕ дын Алексей Георгиевич дӕ нывтӕ ӕрвыста, дӕ юбилейы нывтӕ. Это было в 75 году, в декабре. Мӕ сӕ дууазмӕ никӕмӕн арвыстон, нӕ зонын, уый дӕр ӕцӕгӕй сӕрӕгмӕ саразын кодта мӕгуыр. Ӕмӕ стӕй афтӕ, мын мадам, мын мадам афтӕ нӕ, нӕ, мадам, дӕхӕдӕг кӕмӕй дӕ? Зынбитарты Зоя. А, мӕнӕ дӕ фидиуӕджы чи мыхуыр кӕны, уый дам дӕ Битараты. Они так говорят, цӕгаттӕгтӕ, Тебелатӕ сӕ хонынц, Тебелтӕ дӕр. Кӕмдӕр ма дзы хъӕлӕсов фӕмидӕг кӕнынц. Хорз зӕгъын хӕуидӕн. Мӕ дам мам афтӕ дӕ вахс рацу. Мӕ мӕ столы лӕрзӕд мӕ ме форт бӕрбадын кодта. Ӕмӕ мӕ райдыдта мӕ зын диссертаци бахъахъхъӕдтон хафтӕ хахӕмтӕ ма фӕныхас кодта, те гуырдзиагау зоныс, зӕгъгӕ, зонын, фӕныхас кодта мемӕ гуырдзиагау дӕр. Ӕмӕ сте белочкатӕ систа. Мӕ белочка систон, херен дӕр ӕвӕрд у, нӕ бахордтон. Это для меня талисман. Мӕ искӕдӕм афтӕ зын хъуыддаджы фӕдыл уӕдӕ мимо хӕссын. Баххуыс кӕны? Баххуыс кӕны. Это вообще поразительно просто, баххуыс кӕны. Ӕмӕ дохтыртӕм дӕр куы фӕцӕйцӕуын, уӕддӕр ахӕссын мемӕ. Мӕсти афтӕ бакодта, омӕ дам ерын, зӕгъ, мӕм фӕнды мӕ лекцитӕм байхъусын. Омӕ дам кандидаттӕ мӕ мадом дӕм лекцитӕ кӕм бахъуыдысты. Василий Иванович, я говорю, кандидат къӕпхӕн у, зӕгъын, путевка в науку. Это еще, я говорю, не наука. Афтӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы ныхӕстӕ бинонты лӕвтӕмӕ. Ерын кандидат чи свӕййы, уый, уый, уый ӕрмӕстдӕр кӕсы уӕлӕмӕ, размӕ дӕр нал кӕсы, ӕрмӕстдӕр уӕлӕмӕ цармӕ. Хафтӕсты. Мӕ зыдта хӕуи. Мӕ та мӕхи афтӕ мӕгуырӕй равдыстон, цӕй кандидат подумаешь там, что это такое. Хорз дам, хорз, фӕлӕ дам, бацархай стажировкӕйыл. Мӕ хӕуи рауади стажировка стай фӕнды дыккӕгӕм азын уымӕй размӕ нын не рбарвыстой. Мӕ куы бацыдтӕн, уӕд ын загътон, мӕн ӕрцыдтӕн, ой, иттӕг хорз, иттӕг хорз, гайт ма ӕрцыдтӕ. Ӕрмӕст ын мӕн бауадз ныффыссын лекцитӕ. Магнитофоныл. Кӕцӕй йӕ ссардтат? Иуӕд тынг зын ссарӕн уыд магнитофон. Мӕ завтра бакодтон, дзы Василий Иванович зӕгъын, хо мӕ зӕгъын, ӕз ирон нӕ дӕн. Мӕ мӕн та хъӕуы автор бахизын уыцырмӕгмӕ. Уымӕн мӕ мӕ цыдӕр мыртӕ уынгӕджы кӕнынц, зӕгъын, цавӕр мыртӕ дам сты. Сӕ мӕн ӕрдӕгхъӕлӕсонтӕ. О, соноронтӕ, о, соноронтӕ сӕ хонӕм еныр. Хо зӕгъын хӕудон. Хомӕ дам хорз-хорз фыстам сӕ. Херен мӕнӕн эдеуэдис цхуногу аспиранттӕ иу уыди Лола эдай Таджикистанӕй. Мӕ Польшӕ хаста уӕй кӕнынмӕ. Мигӕнӕнтӕ дарӕс дӕр. Ӕмӕ мӕн уый афтӕ здомдӕн рой кӕндзынӕн. Мӕм не рой кодта. Мӕ ми магнитофонӕн йӕ мидӕги микрофон. Уый нӕмӕгӕ саразын хъӕуы нӕуӕгӕй, уымӕн мӕ йӕ чи судзин, уый нал фыссы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, балхӕдтон ӕй, стӕй кассетотӕ дӕр нӕ уардтон. Кассетотӕ уый никуы ӕрхаста уырдыгӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ зоны, фӕлӕ институтӕн йӕ фарсмӕ уыдис военторг четырехэтажный. Мӕ дзы бынӕй бадти сылгоймаг мӕ уӕй кодта сӕлдӕг. Морожнитӕ уӕй кодтон. Мӕ иу афтӕ бадтӕн, мӕ иу аныхас кодтон йемӕ. Мӕ куы рахабар кодтон, зӕгъын, я мӕ говорю, ищу кассеты, я говорю, уже я говорю, скоро лекции начнутся мене. Это еще был сентябрь месяц. Я, говорит, вам найду, только, говорит, никому не говорите. Вот, это же все скрыто было. Мӕ добавим райдыдта кассетотӕ хӕссын. Мӕ сӕ хӕдтон, мӕ къухты кӕй зӕгъын, честно говоря, я уже не помню, сколько. Но я хорошо помню, что уыцы зымӕг Ирынмӕ чызг бӕгъӕввад нӕ уыди, фӕлӕ хъуамӕ нӕуӕгӕй балхӕдта йын цырыхъхъытӕ. Мӕ нал балхӕдтон. Ӕмӕ сӕ иууылдӕр сарӕзтон ӕмӕ куы рацыдтӕн, дыккаг аз та персидский касти, древний персидский. Мӕ Авеста тынг хорз фыст ӕрцыдис рагон ирайнаг. Фӕлӕ древний персидский ныууагътон ӕз кассетӕтӕ ӕмӕ магнитофон Гусалты Виталийӕн. Уый уыди цӕгаттаг лӕппу ӕмӕ уыди аспирант, мӕ ирон лӕппу. Ерын сӕ ныууагътон, фӕлӕ нӕ зонын, ерын цӕмӕн афтӕ бакодта. Кӕм фескъуыйынц лекцитӕ, кӕм райдайынц, кӕм бынтондӕр нал райхъуысынц. Нӕ бамбӕрстон, ӕз цӕмӕн афтӕ бакодта. Фӕлӕ ма уый фӕстӕ ӕз иу ӕртӕ ныццыдтӕн уӕддӕр. Цыдӕр мӕ зӕрдӕ хсайдта, мӕ ӕз майрӕмбоны кодтой лекцитӕ, мӕ уырдыгӕй цыппӕрӕм ацыдтӕн. Ӕмӕ-иу майрӕмбоны бацыдтӕн лекцитӕм мӕ сӕ-иу ныффыстон. Ӕз та-иу иннӕ майрӕмбон дӕр, на десять дней, значит, мӕ та-иу сте рацыдтӕ фӕстӕмӕ. Мӕ уыцы лекцитӕ дзӕбӕх фыст ӕрцыдысты. Ӕмӕ иу дзырдӕй Авеста йыл бакуыстой тынг хорз, уый рацыди ӕхсӕрдӕсӕм азы. Мӕ гъеныр мӕнӕ, хӕцы чиныг куы арызтам, уӕд уым ис тынг стыр диссаджы авестаг ӕвзаджы специалист Эдельман Иосифовна, доктор наук, профессор, тынг херыны лӕххӕст кӕнын ӕвӕц фондз Сӕр кусы, тынг диссагӕй къухтӕ нал, ӕнгуылдзтӕ нал. Мӕн йӕ чызг мыхуыр кӕны компьютерыл. Уый йын дзуры, мӕ сӕ чызг мыхуыр кӕны. Ӕмӕ хауи дӕр семӕ бакуыста херын чиныг куы арызтой, уӕд мӕ ӕхсӕрдӕсӕм азы чи рацыд, уыцы авестамӕ дӕр нӕуӕгӕй ракастысты. Ӕмӕ дзы цыдӕр рӕстдзинад афтӕ рӕдыдтытӕ домдзы, уый дӕр сар мӕ сарӕзтой Авестайӕн дӕр ӕмӕ рагон персайнагӕн дӕр сарӕзтой библиографи. По 90 страниц. Мӕ абон афтӕ чи зӕгъа, мӕнӕ ӕз ирайнаг ӕвзӕгты дӕсны хъуамӕ суон, мӕ рагон ирайнӕгтӕ сахуыр кӕнон, уымӕн литературӕ дӕр агуринаг нал у. Кӕд райдыдтой кусын, мӕ абоны бон цы литературӕ иууылдӕр мӕ чызджы куыстытӕ дӕр дзы сты. Йӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн лекци кӕм кастис, без, без семинарского разбора, да? Хӕуыдон мӕхицӕн дӕр сарӕзтон. Уӕддӕр зӕгъӕн, чи зоны, фарстаты мидӕг бахизон афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ хӕуыдон Залина райдыдта кусын, Заринка. Дӕсӕм къласы куы уыди, уӕд. Ӕстӕм къласы куы уыди, уӕд сӕ фысгӕ кодтон мӕ дӕсӕм къласмӕ куы хызти. Анна, когда уходила на работу, она выключала куы ӕрцыди, уӕд райдыдта хъусын. И под конец она мне сказала: мама, ӕз хъуамӕ ахуыр кӕнон, Васо кӕм ахуыр кодта, уыцы университеты мӕ уыцы факультеты. Чи зоны, ма дам пъорта дӕр баййафон. Ахъуыды кӕнут. Ӕмӕ дзы уыди уыцы пъортотӕ. Мӕнӕ мах дӕр ма сӕрыййӕфтам, может, да длиннее были. Ӕвдгӕйттӕ бодтыстӕм, ӕвдгӕйттӕ пъортотӕ. Ӕмӕ хамӕн цыдӕр чызг уыди хӕлар, мӕ уый раздӕр фӕцис. Ӕмӕ уымӕн бахӕс кодта, эквак ахуыр кодта уый чызг. Мӕ мадам бацу университеты, Востокмӕ мадам пъортотӕ фен. Бацыди мӕ сӕ федта. Мӕ дам махӕн дӕр хохӕ пъортотӕ сты, даргъ пъортотӕ дам сты, уый чызг афтӕ. Михай ноджы цин кодта, аудитории кӕм бадти Вот, вот такой у него было какой-то, я не знаю вообще, цея кодта уырдӕм. Юра мын нӕ уагъта. Мӕнӕ дам харнам бакӕнӕм, дам тьорд аспирантура марвицистӕм искӕдӕм. Нӕ, цӕуынмӕ фӕцис. Ну, Хуыцау табу дӕхицӕн. Мӕ иу мин фараст нӕвӕдз ӕстӕм азы Заринкъамӕ йӕ руководитель хъуамӕ рауагътаиккой ацы лекцитӕ. Васомӕн ныццыдис Стевлин Каменский академик, мӕм бахатыди, кӕд там стермовать, сразу там вовсе. Это 98 год. Через 2 года он уже ушел из жизни. Вот. Ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ афтӕ куыддӕртӕ радис, иудзырдӕй мӕ фӕрынчын ис, афтӕ, уфтӕ мӕ иудзырдӕй баззадысты. Мӕ стӕй виноградомӕ бахатыдтӕн. Фӕлӕ ӕрдӕбон загътон фӕсывтонтӕ агӕмӕ ӕгӕр азбаззаг, цыдӕр вӕтинтӕ цӕмӕн зынынц. Ӕртӕ ӕртыккаг мӕ ӕртыццӕг, дыууӕ дыккаг ӕмӕ дыццӕг. Кӕцӕй фӕзындысты уыдон? Мӕ хауцы лекцитӕм ӕз куыннӕ хъуыстой, нӕ, уӕдӕ ӕз нӕ бамбӕрстон ацы фарста. Уымӕн ӕмӕ агӕмӕ ӕккӕмӕ бафтам ӕмхъӕлӕсон, уый дӕргъвӕтин кӕны. Мад та хъӕлӕсонтӕ сты. Мӕ зӕрдӕ хӕдон уыдысты рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ фесты цӕуыл. Дыууӕ, дуа, уел. Ӕмӕ ӕртӕ та трой, ӕрдӕгхъӕлӕсон. Их. Мӕ хӕдон дӕттынц рефлекстӕ, райгуыры сӕ ног мыртӕ. Мӕ хауцы дзырдты мидӕг нӕ фӕлӕ ма бадзырдон здӕхӕн чи у, бадзуриккам, радзуриккам, хӕуым дӕр уыцыкытӕ, уым кӕцӕй сты уыцыкытӕ, это непонятно, неизвестно. Мӕнӕн остӕр рацыди сӕ уыдоныл хиуӕццӕ ныффыстон. Иу дзырдӕй уӕдӕ ахӕм хъуыды мӕм кӕй фӕзынди ныффыссос сӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, рӕдыды хъуыддаг нӕ уыди. Фӕлӕ стӕй рауадзыны хъуыддаг та, сӕ рауадзыны хъуыддаг та хиуӕд ахъуыды кодтон. Хӕдон фесӕфдзысты архивы. Ӕмӕ хиуӕд бахатыдтӕн ӕз мӕ чызг ӕмӕ йӕ руководителмӕ. Хӕдон рауадзын хъӕуы. Мӕ руководитель, конечно, их нельзя никак терять, о чем вы говорите. Вот. Мӕ Васов-то кӕд уыд сты бӕззынц, уӕд фенудтон сӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ сты та Виноградова. Херын та хӕдон нӕуӕгӕ та ӕртазы, чиныг ӕртазы цыди серын цӕттӕ ӕртазы. Ӕмӕ чиныджы ӕрмӕг чи у мидӕгӕй, афтӕ афтӕ сыгъдӕг арӕзтой, афтӕ сыгъдӕг арӕзт, сыгъдӕг афтӕ мӕ ӕрмӕгмӕ цы цӕстӕнгасӕй бацыдысты, цы техниконӕй нӕ дзурын ӕз, хъуыдыйӕ дзурын. Нӕ? Уымӕн мӕ, ӕвӕццӕгӕн, Эдельман дӕр сӕ фӕкастис, уыцы стыр ахуыргонд чи у, уый дӕр сӕ фӕкастис. Фӕлӕ мӕнӕн йе стырдӕр, мӕнмӕ иуылдӕр сты, фӕлӕ дзы библиографи кӕй бакодтой, уый у сомбон ахуыртӕн диссаг. Ӕмӕ чиныг йӕхӕдӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лекцитӕ диссаг сты. Ерын дзы ӕртынӕм сентябры, мӕнӕ ноябры арвыстон Мӕскуымӕ 40. Сӕдӕйттӕ нӕ уыдысты, нӕ? Ӕмӕ хӕудонӕй 40 арвыстон, иннӕтыл дӕр афардӕг сты. Хӕудон арвыстон. Ӕмӕ мын афтӕ дзуры дысон зонадон редактор Чудоды Худоева Лейли, Боже мой, пришел, говорит, цыдӕр мыккаг схуыдта, авест адамамон университеты. Мӕ кодта. Васойы лекцитӕ, уӕд там ӕрхауди зонгуытыл, раттут мын дзы, раттут мын дзы, а сколько еще иранистов будут это просить? Мӕ сӕдӕйттӕ мӕ нӕ уыдысты. Уымӕ ма дӕр зӕгъӕн, гыццыл тиражӕй рацыд. Цӕгат Ирыстоны дзы ацыди дыууын ӕртӕ. Библиотекӕтӕм, университеты кафедрӕтӕм еттӕм, кусджытӕ, зонадон кусджытӕн. Афтӕ дзы ацыди ам дӕр. Ам дӕр диффондзмӕ ссӕдз ацыдис. И все, и нигде тоже. Фактически. Ну, генер, мӕнӕн финанстӕ койт уӕд ӕвӕццӕгӕн иу дӕр роодзин, уымӕн мӕ гӕнӕнимӕ кӕмдӕр доны бын дӕр фӕуой, кӕмдӕр пожар кӕмдӕр дой, они должны сохраниться, безусловно. Уыцы лекцитӕ сӕ уникалон ӕз нӕ фӕлӕ сӕ чидӕриддӕр дзырдта, уыдон сӕ хуыдтой уникалон цӕй тыххӕй, уымӕн ӕмӕ Васойӕн уыдон фыст никуы уыдысты. Афтӕ сӕ дзырдта мӕ сӕ дзырдта, анализ дӕр кодта афтӕ. Мӕ анализ куы кодта, зӕгъӕм, цавӕрдӕр проблемон фарста дзы уыдис, уӕд-иу ӕнӕмӕнгӕй дӕр уымӕй размӕ чи ныффыста ацы ӕрмӕджытӕ, чи сыл бакуыста, уыдон фӕсарӕйнӕгтӕ сты Майрхофер дӕр там Райхелддӕр, Бартоломе, Хертел. Ӕмӕ-иу студентты, аспирантты афарста. Уымӕн уый афтӕ загъта. Мӕн ацы проблемӕ. Уый та афтӕ загъта, уый та афтӕ загъта, мӕ сӕ фӕрсы. Ӕмӕ-иу уыдон дӕр-иу скуыстой, загътой уӕддӕр сӕрхъуыдытӕ, нӕ? Ӕмӕ-иу стӕй йӕхӕдӕг загъта. Мӕ чи зоны, мӕнӕ афтӕ растдӕр уыдзӕнис. Мӕ та сӕ райдыдта къахӕн аспиранттӕ. Хӕуи диссаджы методикӕ у. Ома йӕхӕдӕг зыдта, фӕлӕ адонӕн уырнын кодта, мӕнӕ афтӕ растдӕр кӕй у. Уый нӕ зонын, куыд педагогӕн, куыд педагог. Афтӕ афтӕ уыди, цыма мӕнӕ педагогон институт фӕци мӕ педагогик ахуыр кодта, ахӕм ахастӕн уыди аспиранттимӕ, ахӕм ахаст. Кӕнӕн уыди мӕ куы ӕрбадти, нӕ, уӕд-иу ӕрма афарста, а ты как? А у вас какие проблемы? А у вас все в порядке? Афтӕ-иу райдыдта йӕ лекци. Зоя Александровна, сымахӕн ма ныртӕккӕ исты стыр проект уӕ хъуыдыйы исы, кӕцы уӕ фӕнды дарддӕр саразын? Проект дыууӕ дыууӕ чиныджы. Мӕ хернӕ уыдонӕй кӕцы фӕраздӕр уыдзӕни, уымӕн ницы мбарын, ӕз ницы зонын, уымӕн мӕ иу дӕр дзы хъӕуы, иннӕ дӕр дзы хъӕуы. Херын адӕймаг дыууӕ ӕрмӕгыл иумӕ куы куса, уӕд уыдонӕй иу дӕр нӕ рауайдзӕнис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иу дзы у этические формулы обращения. Ӕппӕт фадгуытӕ царды ЮНЕСКО бинонтӕй райдай ӕмӕ ЮНЕСКО-йӕ фӕу. Хӕудон сты мӕ дзы уым ис дзырдуат дӕр. Мӕ уыцы дзырдуаты Залинайы загътон ӕртӕ размӕ, персидский тесорос. Так что уыдонмӕ сӕ тагъд ӕрвитдзысты, уым ис 5000 дзырды. Цы дзырдтӕй дзурӕг цы дзырдтӕ хъуамӕ архайа, уыдон уым сты англисагау дӕр, персайнагау дӕр, уырыссагау дӕр, иронау дӕр. Ӕмӕ дзы ис цыбыр курс фонетикӕ, цыбыр курс лексикӕ, цыбыр курс морфология ӕмӕ цыбыр курс синтаксисӕй. Херын кӕй фӕнды ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын, уый йӕ райсӕд ӕмӕ сахуыр кӕнӕд. Мӕ афтӕ куы никӕмӕ фехъусон, ӕрмӕг нӕй. Уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, уый кӕд дзӕбӕх хоны, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу хсӕз мемӕ хъуамӕ фӕуа. О, херын иннӕ та, мӕ уымӕй хъуамӕ 1000 нӕмӕнгӕ хъуамӕ рацӕуа, 1000. Уый, уый нӕ зонын, мӕнӕ центр чи у, нӕ университеты центр нӕ сарӕзтам Мобайты Васойы номыл, мӕ уыцы центры номӕй хъуамӕ рауадзӕм мах. Хӕуи. Этические формулы обращения. Гьер мӕнӕ ацы бонтӕ 15 декабры Абайты Васойыл ӕххӕст кӕн 115 азы. Цавӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнут? Мӕн сӕрӕй фӕндыди афтӕ, цӕмӕй расидӕм Васойы аз. Иу хатт цалынмӕ зын удыгостӕн, ӕз дӕр мӕнӕ кардзыдтӕн, нӕ? Мӕ ма зын цалынмӕ удыгостӕн, мӕ иу аз уӕддӕр скъолатӕ фӕкусой, университет дӕр бакуса, адӕм дӕр ӕй бамбарой. Зонут куыд, мах дзурӕм уый, Васо стыр ахуыргонд. Хомӕ уыцы стыр ахуыргонд конкретонӕй цы сарӕзта, уый бахӕссын хъӕуы адӕммӕ. Ӕз зӕгъын афтӕ, Васо цы сарӕзта, йӕ историон-этимологон дзырдуатӕй 159 ӕвзагӕй спайда кодта. 159 ӕвзагӕй. Мӕ уыцы ӕрмӕгӕй уый ирон ӕвзаджы ӕсбадын кодта дунейы культурондӕр мӕ стырдӕр ӕвзӕгты ӕмрӕнхъ. Уый у подвиг. Цӕмӕ сын ахӕм ахаст ис адӕмӕн, ӕз ӕй ахуыргонд нӕ дӕн, фӕлӕ нӕ йӕ ӕмбарынц кӕронмӕ. Уомӕ нысаниуӕг не мбарынц. Уомӕ нысаниуӕг не мбарынц. Мӕн та фӕндыди ӕнӕхъӕн афӕдз махӕн ахуыргӕнджытӕ, университеты зонадон кусджытӕ дӕр фӕцӕуой ӕддӕм ахуырдзаутӕм мӕ сын нӕ бамбарын кӕной. Йе скъола ахуыргӕнӕгӕй куы бахӕс кӕнай, уымӕй уымӕй дӕр сӕнифтӕ сын сисдзыстут Фарн Васо, уый у цыппар трехтомник цыппар чиныгӕй. Ӕз дӕр тынг, ӕз уыдоныл дыууӕ азы фӕкуыстон. Мӕ абон дӕр сӕм афтӕ куы бакӕс, куыд сӕ мӕ бон сӕ куыд боцис. Я себя иногда спрашиваю. Но, видимо, мне его дух помогает, и дух моей дочки мне помогает. Хуыцау уӕле. Зоя Александровна, уый ӕппӕт зонындзинӕдтӕ ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ сымах бацӕттӕ кодтат уӕ фӕстӕдӕр, цӕмӕйдӕриддӕр уӕ зонындзинӕдтӕ ныууадзат специалисттӕн? Зоныс, Сабина, мӕнӕн уый иууыл зындӕр фарста у, исчи мӕ куы бафӕрсы, уӕд. Цӕмӕй хӕцы ӕрмӕг, уый айса, ме акӕна куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый тыххӕй уый дӕр хъуамӕ уа ахӕм ныфсхастдӕр ӕмӕ зӕрдӕ хъуамӕ архайа. Мӕ уыцы зӕрдӕ ӕз нӕ уынын. Уыцы зӕрдӕ у ӕндӕрырдӕм здӕхт. Мӕнӕн дӕр хъӕбул уыди, мӕнӕн дӕр бинонтӕ уыдис, мӕнӕн дӕр ходыгъдтӕ уыди. Цӕуыл дзурӕм? Мӕ ходыгъты мӕ къухтыл сӕ хастон. Мӕ тиуты, мӕ тиуты зӕнӕг, мӕн дӕр ахӕм нӕ. Фӕлӕ алцыппӕтӕн дӕр ис бынат. Дӕ бинонтӕн дӕр, уымӕн дӕр, уымӕн дӕр мӕ хай та у ахӕм архайд, мӕ ды куыннӕ саразай, уӕдӕ дӕ фӕстӕ, чи зоны, иу сӕдӕ азы фӕстӕ исчи сараза. Ӕз ацы лекцитӕ куыннӕ рауагътон, баззадаиккой. Зоя Александровна, цас рӕстӕг зонд? Ой, мне очень давно, рагӕй-рагӕй. Дӕс азы мыл ссыди, тётя ӕмӕ дядя Федя нӕ Шурик сӕрдыстӕ ма мыл 10 азы ссыди, мӕ сӕ хуыдтон дядя Федя мӕ тётя Зоя, и сейчас я их так и называю. Мӕ иу даже мӕ пионертӕм куы истой, уӕддӕр мын галстук тётя Зоя балхӕдта. Базӕрдыл цы хуызӕнӕй баззад уӕд взонгӕй? Афтӕ, хеттер афтӕ уыди, ӕрмӕст каре прическа уыди, и хеттер афтӕ уыди, вот тынг хъарм бинонтӕ уыдысты. Мӕй мын любо гыццыл рӕстӕг куы фӕсид, та-иурдӕм алыгътӕн, та-иурдӕм сыхӕгтӕм алыгътӕн ӕмӕ та-иу алыгътӕн. Тынг мӕ фӕндыди семӕ куы сардаин. Так я хотела с ними жить. Мӕсты афтӕ рӕстӕг сыди, со временем тетя стала мне подругой, стала мне старшей сестрой. Со временем, когда мамы не стало, стала и мамой. Дядь Федя дӕр тынг хъарм лӕг уыди. Даже чынджы дӕр ардыгӕй ссыдтӕн. Дядь Федя афтӕ, афтӕ зӕгъгӕ нӕу, хъуамӕ лӕппуйы фенӕм. Мӕ фӕхуыдтам шестой ноябрь, Заринкайы день рождения, мӕ фӕхуыдтам Олегӕн. Ӕрмочындзӕхсӕв нӕ уыди. Очень, ну, самай чынджасыдӕн тыххӕй разрешение хъуамӕ дядь Федя радтаид. Мӕ йӕ фӕхуыдтам и он дал добро, хорз лӕппу. Ну, хорз лӕппу. Кӕдӕм ацыдыстут сты? Афтӕ хӕдзармӕ цыдысты. Сочимӕ. То ли Сухум, то ли Сочи. Мӕн йемӕ дӕр балӕбурдтам. Вот так мы, первые мои такие впечатления были. Тынг и с Залинкой мы возились, и учили ее говорить, и пеленать моя сестра пеленала. Мохта. В общем, шел ведро по жизни мы рядом идем. Да. Мы настолько рядом, что недавно меня маникюрша спрашивает, вот это там уце корпусе церес. Все дала мавсурове. Вот это мавта восходес тут. Теж дядь Федя махр кодта, мах шеста код байсардун, махи кодтарун, он был мастер абсолютно алы хъуыддагы. Сӕмӕ фӕнды дӕр ӕм базырдтаин, йӕ зыдтон ӕруымын внятный мӕ дзӕбӕх совет дядь Федя йеддӕмӕ ничи ратджени. Кӕй асаргъ ахӕм адӕймӕгтӕ дӕ царды Да, уыдонӕн аргъ нӕй. Все время они рядом, все время. Абеты чиныг куы рауагъта Зоя Александровна, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ дзырдтой, ома, дам, дзы ирон алфавитӕй, дам, цавӕрдӕр дамгъӕтӕ Зоя Александровна аппӕрста. Гъер ма мын хуымӕтӕджы взагӕй ма мын ӕй бамбарын кӕнут. Абетӕ мах куы райдыдтам, уыдон уыдысты проект у ног фӕлтӕр ӕмӕ хъуамӕ сарӕзтаиккам фыццаг классӕй суанг фарастӕм классмӕ чингуытӕ. Литературӕйы дӕр мӕ ӕвзагӕй дӕр. Мӕ абетӕ райстон ӕз мӕхимӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕз зыдтон, ай ӕндӕр исчи куы райдайа аразын, нӕ, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр кӕнӕ хъус кӕнӕ бакӕндзӕни, кӕнӕ ӕвӕццӕгӕн нӕмгӕ фӕкӕндзынӕн. Хъуыддаг сӕ мидӕг ис. Хъуыддаг ис уый мидӕг, ӕмӕ Шегрен, Андрей Шегрен, уый ортӕ имин ассӕдӕ, имин ассӕдӕ 44-ӕм азы рауагъта ирон грамматикӕ, ӕмӕ уым бахаста 47 дамгъӕйы. Хъӕлӕсон хайӕн цы дамгъӕйы, уый дӕр Шегрен сарӕзта. Уый йӕ бахаста. Стӕй уый фӕстӕ Миллер ӕркасти хъуыддӕгтӕм ӕмӕ сӕ акалдта ӕмӕ дзы бахаста 38. Стӕй уый фӕстӕ уыдис сауджын, кӕцы ныффыста ирон грамматикӕ, Иосиф Чепиговский ӕмӕ Владикавказский дӕр ӕй хуыдтой ӕмӕ уый ныууагъта 36. Херенхауцы 36 дамгъӕйӕ абон мах архайӕм дзырд саразынӕн. Цу дамгъӕ. Дамгъӕ аразыс ды дзырд. Ды дӕ ирон. Мӕ дын ирон дзырд хъуамӕ сараза уыцы дамгъӕ. Афтӕ нӕ? Ӕмӕ мын ӕндӕр ӕвзагӕй ӕрбайсгӕ дамгъӕ чи уый мӕнӕн ирон дзырд куы нӕ араза, уӕд уый мӕнӕн мӕ дамгъуаты ма хъуамӕ уа. Уый мӕнӕн у аксиома. Куыд ахуыргонд, афтӕ. Ӕмӕ Къостайы уацмыстӕ мах куы ркӕсӕм, уӕд Къостайы уацмысты ӕсты ацы дамгъӕтӕ. Ӕндӕр дамгъӕ дзы нӕй. Мӕнӕ цы дамгъӕтӕ кой фӕкодтой, уыдонӕй дзы иу дӕр нӕй. Уӕдӕ кӕцы ӕрбахаудысты алфавитмӕ махӕн? 37 азмӕ Къоста цы алфавитӕй архайдта? Шёгрен Миллер Старчевский, ну, Владикавказский. Хауцы дамгъуатӕй фӕцархайдтой 37 азмӕ. Нӕ ӕз дӕр ахуырдтӕ. Уыдон уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, латинаг дамгъӕтӕ, фӕлӕ уыцы латинаг дамгъӕтӕ ӕндӕр мыр намыдтой. Нӕдӕр ш, нӕдӕр ё, нӕдӕр я, нӕдӕр ницы. Уырыссаг дамгъӕтӕ намыдтой. Уыдон амыдтой ирон дамгъӕтӕ, уыцы 36-ы. Уый фӕстӕ репресситӕ ацыдис, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны обкомпарти ӕртыныстӕм азы радта бардзырд. Все русские буквы в астинскую графику. Вот так они пришли к нам. Все эти русские буквы. Уӕдӕ фӕстӕмӕ ӕсисты 43. Алфавите бынат ис, мах ирон дзырдтӕ цӕмӕй аразӕм, цавӕр дамгъӕтӕ аразӕм, цавӕр мыртӕй, хауыдон хъуамӕ уой махӕн алфавит. Уый у мӕнӕ мӕ фидар хъуыды. Херын кӕд исчи хуыздӕр зӕгъдзӕни, уӕд табуафси. Сабина, ӕрдӕбон ма куы бафарстай, цӕлдам кусы сенер, ӕз дын загътон иу чиныг ӕрмӕстдӕр нӕ, дыууӕлдзӕн кусы, дыккаг та у бомба Гуырдзыстонӕн. Ӕз ерын тӕлмац кӕнын гуырдзиаг ӕвзагӕй иронмӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ. Мзия Андроникашвили уыди ахӕм профессор, доктор наук, ӕмӕ куыста ирайнаг ӕвзагзонынадыл. Ӕмӕ уый рауагъта чиныг «Очерки по иранско-грузинским языковым взаимоотношениям». Ӕмӕ уый Гаглойты Юра дӕр мын цалдӕр хатты загъта, ратӕлмац-ма кӕ, ратӕлмац не ххӕссыдтӕн. Ацы ахуыргӕнӕн чингуытӕ мӕ бандӕвтой нӕуи. Ӕмӕ йӕ райдыдтон форум. Ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ фӕуа 26 азы нӕмӕнгӕй. Уым ис 110 фарсы рагон гуырдзиаг ӕвзагӕй, рагон гуырдзиаг. Ӕз уый нӕ зонын. Ӕмӕ уыцы рагон гуырдзиаг ӕвзагӕй ӕз бахатыдтӕн Тбилисы мӕ зонгӕмӕ. Мӕ мыздӕ уый ракодта абоны гуырдзиаг ӕвзагмӕ. Мӕ херын это мне ничего не стоит. Абоны гуырдзиаг ӕвзаг ракӕнон уырыссаг ӕвзагмӕ. Фӕлӕ араздзынӕн ӕз Мӕскуыимӕ. Редактор ын уыдон уыдзысты. Мӕскуы, мӕнӕ ацы Виноградова ӕмӕ Додыхудоева, уымӕн ӕмӕ уым ис тынг бирӕ ахӕм хъуыдытӕ, кӕцытӕ фидар хъуамӕ, ну тынг фидар загъд хъуамӕ ӕрцӕуой. Уым ахӕм диссӕгтӕ ис, ахӕм диссӕгтӕ. 530 слов я посчитала. Чисто осетинский. Курдзӕмӕ уыцы рбайсал кӕцӕйдӕр сӕрбайс. Уый уыдзӕни бомба. Мӕ хауи дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма кӕд цӕрон, уӕд мӕ тынг фӕнды ме морды тыххӕй нӕ дзурын, уыдон ӕнцон фыссӕн сты, фӕлӕ мӕ фӕнды нӕ диныл бакусын. Нӕ диныл это просто необходимо очень сильно. Райдай уартӕ кӕд райстам чырыстон дин, мӕ мӕнӕ нӕ муртатаг дин чи у, язычество, нӕ уый уыцы чырыстон дины нӕмттӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ацы зӕдтыл. Понимаете? Это надо все изучить. Зоя Александровна, мӕ зӕрдӕ мын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, уӕнгрогдзинад. Сымах тынг бирӕ сарӕзтат зонады дӕр, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уын ноджыдӕр бирӕ бантыса. Дзӕбӕхӕй цӕр.